ယောဂိမြတ်သက်တံသက်တာဣရိယာပုဂ္ဂိုလ်ယူရတရားတော်တို့ကိုနာခံမှတ်သားနိုင်ကြပါပြီ ကိုယ်ယောဂီတို့ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကြီးကိုကောင်းကောင်းနဲ့ရှေ့ဖြားတည်အာယုံပြုကြည့်လိုက်ပါနာတာတွေထွက်နေတဲ့ကျင်တာတွေထွက်နေတဲ့ပူတာအေးတာတွေဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒါတွေကိုယောဂီတို့သိသည်ဖြစ်စေမသိသည်ဖြစ်စေဘယ်သူမှလည်းတားလို့မရဘယ်သူမှလည်းပြုပြင်လို့မရ ပူရာကြီးရဲ့မပူပါနဲ့ဒေါ်ဘာတို့လို့လေဘသူမှဓာပိုင်ခွင့်မရှိတားလို့လေမရနာရာကြီးရဲ့မနာပါနဲ့ဒေါ်ဘာတို့လို့တားလို့လေမရဓာပိုင်ခွင့်လေမရှိဒါဆိုရင်ဟောဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးကိုသေပြီးတော့သွားနေရတာဟော တကယ်တော့ဒုက္ခတုံးကြီးကိုသေသွားနေရသလိုပါယုတ်လားမနေ့ကပြောခဲ့သလိုဟောဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးကိုနာရထုံနာတွေပူရာအေးဓာတွေရေတွေလေတွေဓာတွေနဲ့ပွေစည်းထားလို့ဓာတွေထွက်တယ်ဒါပြင်အဲ့ဒီပြည့်စည်တွေကိုလည်းကိုယ်ခန္ဓာမှာပါလို့ပိုင်းသလန်းလို့ကြည့်ပြန်လို့လေမပိုင်း နောက်ဆုံးတော့သူတို့လုံးသမျှကိုခံယုံမှတပါဘာမှလုံးလို့မရဘူးသူတို့လုံးသမျှကိုဒီတိုင်းလေးမြင်လေးမြင်နေဘာမှလုံးပိုင်ခွင့်မရှိဘာမှပြောပိုင်ခွင့်မရှိ တကယ်အပြည့်ရှိလို့ထောင်ကျနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ထက်တောင်ဆိုးတာကိုခန္ဓာကိုယ်ကြီးကဒီပြည့်စည်တွေနဲ့လှုပ်ထားတယ်နာတာဒုံတာရှိလို့နာတာဒုံတာထွက်တယ်ပူတာအေးတာရှိလို့ပူတာအေးတာထွက်တယ်လေရှိလို့လေထွက်တယ်ရေရှိလို့ရေထွက်တယ်အဲ့ဒီပြည့်စည်တို့ဟာလည်းပဲကိုယ့်ရဲ့ပြည့်စည်မဟုတ် အဲ့ဒီပြည့်စည်တွေနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတဲ့ပုံသဏ္ဍာန်လေးကိုကြည့်လို့လူလိုလိုဘာလိုလိုလုပ်နေကြတာပဲရှိတာတကယ်တော့ဒုက္ခခံဖို့အတွက်ပါလာတဲ့ကရိယာကြီးပြည့်စည်ကြီးအတုံးခေကြီးအခုပဲကြည့်လေယောဂီတို့အေးရကွမ်းမရှိလို့အေးရကွမ်းမဖွင့်လို့ပူရေဆိုပါစို့ ခန္ဓာကြီးရဲ့မင်းကွာငါအေးရကွမ်းတော့မဖွင့်တော့ဘူးမင်းမပူနဲ့တော့တခါတလေတော့မင်းမပူနဲ့တော့ပြောလို့မရခန္ဓာကိုယ်ကြီးရဲ့ငါကသိနေကောင်းတာမဟုတ်ဘူးမင်းမနာနဲ့မကျင်နဲ့လို့ပြောထားလို့မရဒါဆိုရင်ကြည့်စင်ကိုမဟုတ်တာလေးသိတယ်ဒီပြည့်စည်တွေကိုကိုယ်ကွန်ထုတ်လုပ်လို့မရလို့ကိုယ်ခါပင်လုပ်လို့မရလို့ကိုအုပ်ချုပ်လို့မရပြောလို့မရလို့ကိုမဟုတ် ကိုမဟုတ်မှန်းလေးသိပြီးတော့ကိုပဲခံနေရတာဒီမှာအခုကြည့်ကိုမဟုတ်မှန်းသိပြီးတော့သူ့ဟာသူပဲလှုပ်ရှားနေကြတော့ကိုကလေးဘာမှဒါကြီးကိုအခွန်ခွာပြီးတော့အခွန်နှွာထားပြီးတော့လေတဖက်တော့ပြေးသွားလို့မရအင်ဂျီတော့ဟောဒီအင်ဂျီငါမဝေ့ရှင်ဘူးဆိုရင်ရှွတ်ထားပြီးတော့နောက်တနေရာတော့သုံးဟောအင်ဂျီကိုပြစ်ထားခဲလို့ရတယ် အခုယောဂီတို့ခန္ဓာကိုယ်ကြီးကနာတယ်ခန္ဓာကိုယ်ကြီးကပူတယ်ဆိုပြီးတော့ထားခဲလို့လေမရဒါဖြင့်ဘလောက်ထိဒုက္ခခံရမလဲဟောအသက်ရှိသမျှဒုက္ခခံရမှာပဲငြိမ်တဲ့လူကလည်းဟောဘဝနေကုန်အဆုံးသတ်တဲ့အတိကြီးတဲ့အတိဒေတဲ့အတိဒါဒုက္ခခံရတာပဲဒါဖြင့်ကိုတူဦးလေးလားမဟုတ်ဘူးခန္ဓာရတဲ့လူတိုင်း လူပဲလားမဟုတ်ဘူးတရိစ္ဆာန်လေးဒီလိုပဲတခါတခါတရိစ္ဆာန်လေးမြန်မာနိုင်ငံမှာသူများတွေဂေလုံးနဲ့လိုက်ထူးထားလို့လက်နဲ့တွေနဲ့လိုက်ထူးထားလို့အနာတရားတွေဖြစ်ပြီးတော့လောက်တွေကြပြီးတော့ဟာဒုက္ခဟောရင်မကရဒိအင်းလေးမကရစားစရာလေးကောင်းကောင်းမရှိ
nà nè yà rè a nà jì gò khàn bì rò hò nà tòa lè dì nà tòa lè khàn nà gò jì shì rò lè dò khà jì khàn yà rà lù tà mò hò dà rè sàn lè khàn yà dà sò yè gù yò gì rò khàn nà gò jì gò tè xà jì yè dò khà mò yà yà ò dà yì sò bì tòa nì rà nè dù dù wè Dhokha sore ajodaya go khanya yungma dhavan chyane ha thudu sha sha thay matwe bhavu. Dhokha lo dhame me dhokha ga khana le dhokha ga ajiji la ra. Akuwe ji le dhikhana go ji go myeye le mi sore bhyesi le myone lauthare haubi tivi. Era nga mau mani hau vi ti vi nga mau vu nga quan thu lo lo mi yau da chau nga mau ti vi. Da sui o khe nga ne ma sai me chien khe nga ro thua vi so vi ro tat da pya lo ga ma ya. Chi sin. Ko mau mani ti de. Ko quan thu lo lo mi ya tham mani ti de. Tha ba me tat da pya vi tha khe lo ga ma ya bian da yi ga dwe lang o chi sin. Khanda ko yi ko shi ta miya ho di yong ne di nan shi ta miya. Dokha ji khan ne ya ba yo la. Da ke ro ngan ro ha da ne khanda ka be re dokha. Khan ne ja ya ra be. Ta yong phaya shi nga he dokha te sa so ra yogi ro jya phu ma bo. Shi ta ro shi ta mi ro khanda ko ma taung ja ne kwe. Ayong chao ba, mye si ka mien do lo chen na ka jya do lo chen so re ayong chao ba ko ma taong jya ne, ma me mo jya ne, mien do dhokha yao ling me lo byo khe ra, ta sha jyao mo hok bu. Aku lo khanda ka ba lao be ba be, lao tha ba lo ma da ma ya zi ma ya dhokha be re akang jyao. Yogiro desha leji kanago yi bhama biolo maya. Takaraka go namatang shinde zaga longle jihane rave nashiro. Tane dokha takuwe. Ma mien shinle mien ni rave. Vala umya dokha jita leji. Dhanka khani ya dalove no. Tajan kanago yi go dang shindi. Hoa dhokha ji gwa dhaung dha ne adu du ve de hau te. Shien paya dhavye ro ma shien dha ya ba lo yi paya. Dhavye ro ba phi ya ba lo yi paya. Shien dha vo da di adong khe ji di khan na je ko ji ma ba vane be na dwa shien dha vane. Dhavye ro ma dhavye ro bhenyan dha ya ba lo yi paya. Dabhiro yadu anashiya valo ipaya, dabhiro nangangu aushokre tamadha jipiya valo ipaya, padu bhaan phe phe diha jima bhaavene phe loko mayara. Dasve yogiro aphe ka dhwene vede, donkheji bale maro ha, na jimbi bo, pubi ebi bo. Da dokha ji le, dokha sora era bhyora. Yogi ra jyabu ra dhokha desa sora dasha shamane ne era yi byo ra. Khana go ji wa ya jyong khana ne sesa de bhago dong dong na zung lo dhokha ji dwe ra ve. Ta so yin gu yogi ra khana go ji go ya la jin di dhokha ji go ya la jin ne du ba yi. Dhokha sora bha phe ra le amyera naise nere. Bila na dho naise nere. Chisa. E do vilo vyoji maya hu na nera ve. Na vo dwe go lo ya da la lo jibyan do. Na vo dwe le go ma lo ya. Dua du na la re. Dua du na la re. Dabhyan goa dide shima doro na nevi. E doro lo vyoji maya hu. Kodate long tamen jwe lo ji la re khanda ko ji he nga goro me nghe bao ngwa lo bhyo ji long long ma nghe bu. Nasiya shi ta abhiya wa nara ve. Long long ma shio bu no.
nên nên ba ba đâu miễn nào có mà chịu học để tu ra rồi nên lên mà công chuyện này để ngã rồi nên nên ba ba show bi rồi nói chuyện lại uống mà lo mà chịu ha à bi ở ngoài xa ra đặc hà đấy à mà chịu vào uống xong mà nên mà công vào uống xong mà bỏ lốc thà lấy xe này ra nó tu khá gì lo mà miễn này đâu khá gì ở ra đâu khá gì đặc khi đâu khá sẽ đặc khi yên tu sẽ hay là gì còn mà nề lên tham mình chuyện này ra, Giêsu bên này ra, tôi gọi là khai đề ra, mỗi lần nào nam nhân nào lên thế bế ông này, hay ngài vĩ sa này ra cái lên thế bế ông này, hay ngài giang đoạ mà long đoạ mà ngài bố bế ông này, để khi giờ đó vĩ sa bây giờ này, nhân này Giêsu bế ông tham mình thế bế ông hay ngài miền long gì cái chỉ là qua điều gì chỉ bế ông rồi rồi, tôi lấy bí rồi long này là trên này còn cùng nhau. Tôi đã ở đây là lâu phố ở đây bà hà nè linh thả tà lê sô yên ngàn lô thèn ông lâu thả ra. Ngàn lô thèn ông lâu thả ra hô gà lê ngàn thèn vi rô ông lê giá sông lâu bê nè lê thả phá phá gò mô lô. Mô lô mô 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 tì ngàn lô thèn vi rô ở linh khăn yá. Ê ra mê lâu quá ê ra mê mê phía thả mê lâu. Mê chá ta chá rè nó gặp nhau bê rê tân thẳng sô rè gò. Họ lại mà điều ha học là ngàn là để học đến mà ha đa số lúc đầu vất vả rồi chết mà lên, à thế là gì đó để bà má mà đi lại vú. Tận năm rồi đấy con gà lên khai nề ra mẹ mẹ nè, tôi có ở đây cái thiên vị cháu lâu đã lấy ra đã đã cũng mà phiền thôi. Ồ lấy ra đã rồi đến ngô tận năm rồi đấy đến, thế cái đó mẹ ngã có lên nề ra, à cũng ngàn tỷ vị, thì à chỉ ngàn học mà đi đó vị. Thì hạ gạo ngã gạo nãy xe nê ra bê, nọ dung nô lê ngã gạo đốc khá bê ra mến bê gô. Ây yên ngã đô ngã gạo ngàn thên lô ôm mê lê, lông lê yà rà. Lạ xên lê yà rà, tò lê yà rà, lạ lê yà rà, xà lê yà rà, tò lê yà rà. Ôm mê lê ngàm yà lạ mê lạ ngàm yà dì bò đê mê lạ ngàm yà bì nhàn đà mê lạ ngàm yà ốc xà xì mê lạ. Hê ngã gạo mê bê nê bê gạo lê quà. À thí mạ khăn vô. Tân hạ gạo lê bê rà rà mê, à thí mạ khăn nê thế là mình biểu này vì đấy, thế cái đó cô biểu này là một cô con biểu này là, khi nào rồi là tu học rồi đông khi gì du khi này thì hay biểu này là cô biểu này là mầm học về, à ấy là tất cả lông linh là cái là ô, lấy ra đó là đơn na, lối chuyện đam mê là gì cái này, mà lối chuyện mà đam mê là gì cái này, đồ ta, mà giá gì đồ ta phải mà giá gì chỉ nam mê ở đây lo ba đồ ta xây cái lề cả, cố gắng lên tháp rồi đặt cái gì trên bì rồi lôi ra, ôm lấy, đo lấy, lăn lấy, xả lấy, đo lấy ta, đo để chiếu, thu để chiếu. Ở đây rồi, ở đây lo phải đào rồi mà đi theo, ngang lo phải thiền đi ra. Đặt cái để cho đối diện ôm lấy, cố gắng lên khai nề ra, đặt cái yên tu gì, à sẽ. Cô có mà chỉ nói là khó xế đoá là bố gọi là dân tư mô hô vũ tư gà biên bóng yá tế thế. Cô có dân thông nế thế lưu gà dân tư ác xế mô hô vũ cô gà biên bóng lô yá tế thế. Thì cô gà bế rô mà bóng mà yá tế ạ cao, bóng mà gông tế ạ cao. Bế xinh bóng bóng cô gà đốc khá bế ra bế. Ả cú bế chí lì. Nế mà gông bà vũ sô mà bố sô hô gông lọc vĩ. Cô ấy ăn nên sẽ có yêu biết rồi, bố na chín nề vị. Cô ấy ăn nên sẽ có yêu biết rồi, ha bù nề ế nề vị. Chỉ rằng, cô ấy mua vào để xong mà tôi ăn tới để bên mình xử lo. Bà lâu miết mà nghe nhàn lấy để công mà lấy. À cứ rồi họ ở phía có đi đoan vị, họ lấy ra đã được ngàn đô cả. À lên khăn này ra có. Đã kể đó khán đá có gì đi lộ bông tà răng phía ông đi sọc thá rè. Bà mạng lộ bjo yên mì yì lì mì, mì sò rà bù rà ế rà nhau nà. Nà chê nà gây khí rà gò mì lộ bjo rè. Yì sò rà rò xuê rè thuật rà bò. Lê sò rà rò ạ tè xù rà rè bò. Mì sò rà rò bù rà ế rà bò. Ở đi lộ mì yì lì mì sò rè bì xì lì mìu nè phùy xì thà lò. Đà lì mìu nè phùy xì thà lò. Đi tà nì rè đi ạ đông khê.
Thế thì đông cái của cô ấy bảo mà quan trọng lâu thả lâu mấy giờ, khá lâu thả lâu mấy giờ, ô, đã cho ngàn lý mà hậu đệ. Thì đông cái đà bà hoa gà, tức là lâu từ lâu này bà cho là lâu. Thì dùng miệng đà bà bà mà lâu bằng quen mấy chị. Nà yên lê về, thì dùng miệng đà bà bà mà lâu bằng quen mấy chị. Ô, nà yên lê về ngàn nà ra mà hậu. À mà đây là gọi là tìa rồi mấy. Bà lô lê nâu, nâu nâu à lý mà khăn giá ổng lô. À mà đây là mà tì bì nè ngà nà rê rô yên nà à nà lê khăn giá dê, à lý lê khăn giá dê, nà khá xông lê. À gù rô đà khá rô xông bì đi hà rô lô lô mà giá rô. Nà jê nà rô gô khăn giá mê dù gà à yên gà rê gà à lý khăn lê à rô đà mà thú rô vô xông, xông xông tòa bì. Tô tò đà khú gô rô mà xông xông ổng lê lô giá rê. Thú bà lâu nhá nà chì nì bà dì, hô gông gà ế rà mê nà rà lô bió rè à lình đô gò mà khăn đô vù. Thá dì ngà mà hào bà dòng lì, gò bà mà lâu lô mà yà rè gây dà dì ngà bà lô hô à mà rô. Nà chì ông gò lô đà lì mà hô dà lô, nà chì nì rà gò gò lì đà lô mà yà rè dò chào. À gù nà chì nì rà dì ngà mà hào. Thá bìm bà dù rô, hà rì nà chì ngà kì rè à gào, thí gòng bè. Đi con tu lâu tu thanh lâu này là bao lâu đi con đi nát nát này ra đâu khán đạo của phu sĩ cái này là ai đi đắt đắt nhiều bà này ai đi đắt cả biến thoát đó gì bao lâu gì thoát được rồi cô này ai đi đắt bao lâu ai đi đắt biến thoát đó ai là yogi đó mà họ ai là cô bé anh linh khang nhà này lưu về lô lô giàu giá lô lô mỹ mà lô lô ngàn lô lô anh linh khang nhà này tới xin nó thứ đi ra rồi tu gan này sẽ đâm nhau gò gan, ai là mê na ra mê na ra mê na ra đấy, na ông lên lâu thế, ai là có mê lâu lên bị sốt sốt thế đó, na khan na đấy, à cô na khan na mà khan đâu vú, na ra rồi gò lên lâu lâu bây giờ rồi ok, no problem, khan lấy mà về đá rồi, tớ đồ ngang đó mà chịu nên đó, ngang na ra mà học khan na có gì cả tu hành tu, phía này là ngang lên mà học bao nhiêu là khán nào có gì cả, nay sẽ nề ra. Khán nào có gì cả, mà đi lo tâm mộc đây là thế sa, đang so khế lo ya la để đâu cả thế sa gì. À gu ro bà ma lâu bằng quên mà xí ro bu, tôi đó lâu lo ya để nề tha cả ro, ngà mà hậu lo tự dùng mà đập vào chân nào bà ma lâu mà ya ro. Ta soi yên yogi ro bà lâu mà lên nách ro, xuống mà khán nè. Khán nào có gì nà ra đó cô lên mình ta nành đó vũ. Đã viên ế đi mà ngàn mà bà ông đó. À miễn thâu giả mê. Đã viên khán nào có gì gà bà phía phía. Ô đá xí lô đá tuổi đế ngàn mà xí lô ngàn mà tuổi ngàn lê mà hông bà la. Tu hà tu lâu nê bà yô la. Ngàn lê mà hông bà la tu hà tu lâu nê bà yô la. Nà ra thông nà chê nà thì lưu yào giá mì mà mà hô. Ê đá gô gô gà quán thô lâu thà lô mê yà thính sâu lô mê yà để đôi chồng ngàn mà hô. Đã dô bà tù rô, tà lô bió yên đô, yô đi yá gà, pháp biến nà. Yô yô lê bió yên đô, khá nà gô gà, tù lô tù lô nê ra, tù gà tù nây xê nê ra, mê lô xên tà lạ lô đô, ngàn lô mà yù rô vù lô. Ê đi lô lê, chết nê lê yê, yô kì mía ế ra, à mía thâu đê nì bê, khá nà gô jì bò mà biến lê vi rô, rì kà bà lô đê nì bê. Ở đây là yogi mía, chân chân bò mía, át thao nang giá vá dê gông tà đi. Tà.